Jisü Khristo kiqi lo kiqipe thapesü, küpülümi, Ampeu Alhou kümla kile cheghive kimi kümtsü lau alo kivishi sasülu eno kümatsü ani. Süna küpüghü ye, akukuholo kümlami, akami, akithemi kikili, kukuho, kuha keu lo, Ampeu Alhou ngu kimthe ighi ningu kümghatsü na, aghungu lono kuposhu lono, cheghi lukeu lo, ashi aghungu küxü laghi lo kümgha keu shilupeni huktu tsa shipulani. Alhou tsa phisini, Philippi mi 3 ajo 6 lo ishi phisini. Philippi 1:6. Ino mütsüqhei ithi akeu no, khuno akümla kivi hipau nongu lolo huthuve tsükeno, Khristo Jisü tsala kutola pano shikupu tsünani. Paul no mütsüqhei no pi akeu no, khuno akümla kivi huthuve tsükeno, Jisü Khristo tsala kutola pano kupu tsüno, tolu penikeu, asheholu penikeu, Paul no aküpülü vecheo no mütsüqhei pulani. Alhou tsa ipu pisüghi. Süna, mlasi igheno ampe pungu ashehove no, nguvini akiqo Alhou tsa ipu pe kümghatsü ani. Eno mlakibe oni akemi eno akithemi süsü akiqo ghenguno atsa ipu pe ani. Thukü kümtsü lo hukuthu acheni, eno ashekuho acheni ke. Hukuthu ani, eno ashekuho acheni. Eno ashekuho kümtsü lo hukuthu kithe acheni ipi Santosh Kalwar ipikeu poet, writer and young researcher tipuno shipe. Eno hukuthu kümtsü, ashekuho kümtsü lo hukuthu kithe acheni ipi Marianne Williamson no atsa ipu pike. Ikihu ampe pungu mlasi ighi. Hukuthu sheno asheho akeu lo, ampe pungu ipuno asheho va kepi, tino kumo kemu, aghungu küxü aküpülü xülo, hino hukuthu shipeni shiani, ngovine shi akiqo pela. Aküpülü aghungu lo nanu pupono, kichimi, alayemi nanu pepulono, cheipe, itaghi hukuthu kithe küküma shilupeni shiani. Akithe süsü no mlauni kuto akiqo pela. Huthu pivi lono ashekuho shilu, eno nongu ghi hu ampe pungu ashehove akiqo toi, no shekuho lo ghi itaghi hukuthu kivi shilono, aküpülü yegha pe philupeni ke, küpülümiqo shikumtotsü. Eno cheghi akeu lo, ningu Ampeu Alhou kelo jupukono aghungu lono mlalu kepu shini. Shekimthi keu pesü Ampeu Alhou tsüni, ado hipau pesü kümghatsü. Süna ningu küpüghü kimiji keu püghü pe kithive püani keno, Alhou no hukuthu eno ashekuho shi sümo kelo ye, nighi khala ye, nisüqe kighithi lo ye, kumo ala kha ke, tighenguno Alhou ngu kimthe ighi ningu sakipeu shi süpeni. Nilo iqhi ghai sheno, ni kükümsü nimlo gha küküpetsü no, Alhou kilo jupukono, kishi kuha ani kela, kishi kütsü ani kela, tipu kükümsü no kumo pu. Ni aghungu lono Alhou mlalu masa keu kükümsü ilo lho pesüpeni ke. Ningu küpüghü ningu kimiji huthuni, ikihu. Aküpüghü hipau huthuveni ke ghenguno, Alhou vilo kükümgha khusüghi, ningu aqo shi hukuthu kighini shiluveni no lo. Hallelujah, kimithe. Ajukuva kumtono chito akeu. Akhini akithi thekhiveno kungha lo ikuvekeu. Aghungu sheno ningu lo akeu Ningu Jisü shikimthe ani. Nono aza tsükeu akukuhou pela. Eno Khristomi opapemi qo pela keu shiaghi le pumasa keno. Ayeghi pulo nono aza tsükeu pichebe tsükeu kümla. Akukuhou no keu shiaghi masa keno. Küpülümiqo no keu shiaghi masa keno. Aza tsükeu kümla ningu oghukulu shighi. He kütsü kümqo pesü o kümla kile ighi ani we Ampeu. Nono, ningu tomo chimo keu, ningu kükümsü, ni mlolo. Ni kichimi ni ghasü mla vechekeu. Ni kükümsü mthe khamla vechekeu. Ni pi au ghasü khamla vechekeu. Wo Ampeu, pe kupu mla vechekeu, shi kupu mla vechekeu. Thekhi mla vechekeu, kutomo kümtsü khivetsü. Süna ningu no o kümla kile ighi akeu ye. O mla ni ighi akeu kimiji nguno alo ye küta keu mu küha ke. Tighenguno, akhini aküzü pelo no ghi, Alhou ye lono, ni shi ni ji lono, ni kükümsü lono, miqemle chekeu hu. Khilemo tipau lono ado, kivi lono, ni kükümsü nimlo puka pemuni. Kümtsü shiajile iqi ghai ngolu pelo. Akükümsü gha kükütsü lo. Akükümsü amlo nyeti khukotsü lo. Eno aküpülü aghungu lono omla lupeni ke. Nono ighi ningu kümgha tsülo pi Jisü jelo no kükümgha ngwaghi nikhu ani. Amen. Loshe. Alo kivishi Alhou akishe tsünikeu, akiki 316, 9 avu 3 lo, choir qo pelo no sapesü penge qhinchu ani. Ningu kümtsü ningu alo puthoni. Akümla gho kighini, Ili Grace Wotsa akeu timi. Deacon ushers qo kusani akümla gho pektsüluvesü penke. Aki kihi 245, 245. Ne ado kitila pükalveni shiani, akümla okigheni inkhu shiani kemu tipau zu, kutono Reverend na ina MTh la thesis ye keu tipau book launch süchini sani, pana akeni shitsüni shiani, ike tiona, Reverend na kutono akeni shitsüni nani, ikemu ina ti MTh lana thesis ye akilana ina hipau thesis ye lapa ye, iplana ghi hipau ye awareness lakhi shighi yelu kepu, publish lu kepu doki pesü kümatsü lo pi Alhou vile inkhu akeu, ishi Alhou na atsala tipau khakhütsü püzü iu thesis ye pa keu tipau publish shilu püzü ishi ye tipau akeni shitsüni shiani niu Reverend Vecheo no ikemu hili lakhi pini shi akeu ye. Ishi tiqheli ye ighono kümsa kimshipu. Ipüzü itimi shipthave keu rape tipau do likhi na, shiptha keu tipau na, tipau likhi na child sexual abuse kumo. Ikemu tiungna allow pikhamla. Hili puthugho na ishi ighono subject ke ipo ighono sensitive ke pikhamla ke ikemu kaku lono tili na awareness shighi tipau apu aza na philu kela any caregiver, primary caregiver ye apu aza ikemu tingna lau teacher momu atiani ju akimqo thaqhiye hipau kaku philono küma keu shilu penike ghono kaku hipau ye phani hipau ye lidi ghola launo business ghola launo khije jeve masa keno tipau ghola lau kumo ikemu philu keu la khüve püzü almirah la khiveni keu kumo püzü hipau philono akhoto no atiani akimqo tipau apu aza qo pulana tipau philu püzü hipau vecheo no nuni ti kuqholu püzü kuno bad touch, kuno good touch keno tipauqo itisi penike qhünju ani. Ninguno okhlaki seminar lo okela ye, totimi qo likhi tili seminar lo kela ye, kümtsü no momu one or the other way, ne khaghi timi tipau no, momu khaghi timi tipau no, titoi shiptha tsü momu ishive ke tipauqo kutomo piwu anhezü piju püzü seminar shi akemu tipau ghola lono shike ke tighono. Ye po ye awareness ye tipau ye tsaghi masa püzü khu atiani ye khunamu khum ithamo, panongu ighono innocent, panongu ye kushive ani keno khum ithamo ke tighono. Book hipau ju püzü apu aza ye, hiye good touch, hiye bad touch keni, hiye alo keni, hiye alomo keni tipau ithi penike ghono. Ne kaku hipau ye phani püzü ina MTh phek lono kaku hipau publish shilu kepu doki pesü kümatsü lo pikemu ina hipau yeve püzü ne publishing process hi kughola no shicheni lo khum ithimo püzü kai qhepa ke kemu akümgha shi khankü dolo no ti workbook mla kelo no Doctor Hitoka. Pana akümgha shi pana publishing company, Dimapur Publishing Company khakhe püzü pana editor in chief shi püzü ningu Sunday school workbook mla kelo no pana kile kughi shi kishi kishe kulu shi püzü publishing ye hipau ghola no shicheni lo tipau ithi püzü ne palono kile kughi shilu püzü ne kai mlani ke mlamo ke pi akho iza kelo taghi pana phone shi püzü noye akho hipau lo ngoveni chake tighono akuko küküma tipau mighe lo püzü pana itaghi encourage shi püzü phone shena tishive lo publish shive lo pive ke tighono inighi amlo kuloghi shi püzü itaghi publish shilu zü. Ne ti 60% khipe sha püzü, ne ta 40% ne tipau ye ina jeve tikhau ne apu aza shipna shamo ke tighono 40% ne jeve tikhau ne ina otsüni ke pi. Ithe tsam khum mo kim jeve tikhau no tsüvem khum kumo pi pana ona kupinge ona Akho kigho shibüzü, vethakulu shibüzü, ni inkar shibüzü, ni iplan ghi iu kaku hipau thesis publish shilupeke. Tighenguno akighi lono Doctor Hitoka shikimthi ani, isina paghi khoye ghilani, ni khoye pe ake toi ighono resourceful timi kutomo ani büzü, kighethimi hi toi ni khola büzü itaghi Doctor Hitoka vechona, ni inkar shibüzü hipau. Ni hipau ithulu ighono sensitive shiani, ni papa shi qavene kikemu ikipni khevetsü büzü. Ina kaku ye pon shi akeu hipau ye lead ghola shi shamo kemu ina MTh pa kela na. Ni itimi qo idodolo kushia, ighono alokütsü shawa kepi ina kümsa kekemu, ina ishi kümsü kela ishi ye kichimi qo na panongu kükümsü tipau vethamla keu vechona Alhou no ithena alokütsü tsübüzü, panongu ghi pano chipiu pilipengeo no Alhou no alokütsü tsüva kesha pitishi kümsü büzü, ina taghala phekela tipau kümtsü kümsü büzü, inhezü kümza piji büzü itimi hipau ye Alhou no alokütsü kithena itsüve keu tipau ye pano chipiu pinikemi khava keu tighenguno Alhou no ithena ishi tiqhili ye alokütsü tsüva kesha pi tipau kümsü keke tighenguno. Isina hipau book publish niu Reverend na pano foreword aghile kepu shi yetsübüzü nye akukuhou küküma mighilbüzü kümtsü pado pauli kea chinke ke tighenguno ishi ado hipau iu shilbüzü iu kaku hipau mla phelbüzü ishi Reverend na akini shitsüni shi akeu la küma keu shilupeni büzü hili akümla gho kigheni. Hipau phisüvetsüni shiani. Christmas donation, Amento K Mulumi, New Colony, 500. Miss Alito H Aye, Purna Bazar Colony, 18, 100. Christmas donation. Iküghi Aye, 300, High School Colony, Külaküpu mpe 14 tola keu ghenguno shikimthi keu pesü Alhou tsa ani. Gari xülukeu ghenguno akighini shilo pe qhinju ani. Külaküpu shilukeu shikimthi kümlagho Inoli Asheto Ayemi, Kikali Aye, 510. Alo shikimthi keu kümlagho Model Colony, 100, aje pamo. Akümlagho ghola shuphe shi envelope la tsüvekeu la ningu kükhabzü ina amlo lakhi akümsü lakhi shibzü ina kümtsü ghono akini shivetsüni. Xakeu lo kimiye kini lo sükümsa ina kepeso kizü lakhi tsani. Atsala kivi ashaji kivi kümatsü bzü. Ningu plana ghi ochini kile ghino omlal kipu do kepesü kümatsü ke oshikimthi ani. Nono kümatsü keu ye kihi kamla ye khamla kemu. Shikimthi keu ye agholo shike kemesüna. Kijana akümla gho tipau pesü mla va kena tipau. Ikhiu tsana kümatsü penke olala jani. Tipau ghola tükha tini, piche peghe peghe keu tipau pesü omla ve keu tipau laghi. O Ampeu kughou kighe shilana itaghi omlal kipu do kivi kutomo pesü kümatsü penke ola khinjani. Lidi kishimi, service hakimi pütü tashala apuqe aja keu tipau la nono kümatsü peni. Kughou kighe shilana ami qhimona aveseve mona itaghi. Nono kümatsü keu tipau pesü shonshimo bzü alau shi okumla shil kipu pekhol kipu do kipesü kümatsü penke olala jani. Khunoqo no Ampeu akümla gho, maye 18 tipau ye akhoto kumo kepi tipau kümsa nkena tipaqo mlo pütsa tsü penke olala jani. Hipaqo vechona ami kiki, athoka veksa, chumpa shompa keu, shola gha pa ye nono pana khine pana otomo chumo keu kümtsü kheve keu la Ampeu küküma nke pi kümsü peni. Khimlanu timi kujo ke, maye akukuhou kujo ke pi tipau kikhelana akümla gho 18 tsüve pe kevilo kemu, niye Ampeu Alhou mla nke, niye Alhou msa ke pi tipau kükümsü lana omlal peni thono ashilana, kakula ije khaven sa ke kujo ke pi tipau kikhelana akümla gho tsüpe moni, 18 tsüpe moni kemu Ampeu o gihu keu vechono, o sümsa keu vechono, amlo lani peghena Ampeu Alhou oshikimthi pi bzü omla keu mlo khapüsü omlal kemi shil penke olala jani. Tipaqo la itaghi akümla gho akimchi tsüve kemiqo nono kümatsü, külaküpu shil keghono Ampeu nono akümla gho tsa keu la nono pana kümla gho ikhil tsülo. Külakupu Ampeu chighi bidi ni sülukeu vecheo no Ampeu, shikimthi keu kümno tsa akeu lo itaghi axupu shualu pivi pesü no pano kümatsü penike ola lo juani. Christmas donation tsüvekemiqo kümtsü no kümatsü penike ola qhinjuani. Tipaqo lo itaghi Ampeu, ighinkeu apta lo Ampeu, khije no akimthe külakupu shinishanke no ungwa pesü no kümatsü peni. Toti lagha kipti lagha kümtsü bo thatsü shotsü lo. Ashi lono külakupu shupe kevilo, ikemu Ampeu, oghon kimthe no shepshi zübüzü, panongu no aphema pa keu kutola tipau kümtsü shikimthe xukimthe ve zübüzü, oghon kimthe no shepshi tsü, tili no khije no akimthe külakupu petha nani no, ungwa pe shiluksa veksa jeli, athoka veksa jeli, kümtsü je no bo thatsü shotsü püzü, kuksü pa khije ithulu keno kümtsü pulana alu kümsü shi püzü, Ampeu Alhou, panongu no külakupu shi akeu lo kutpo kivi tsülukeu vecheo no, panongu sho küküma keno inipevetsü keu vecheo no, kümtsü küküma tipau küsa jeli kipu shilu penike ola qhinjuani. Amlo lakhi ye kümsü lakhi shi püzü inkhu keu lo oplo shapa ye, ni kighini hipau kümtsü khoshile tsü no kümatsü mo keshapi, ni Ampeu Jisü jala no inkhuluve ani. Amen. Ashepe kütsüdo, ino kato simi akeu kucho, ado pesü tsüveni. Akha zübüzü Alhou no ado kivi kümgha tsükeu ithighi aküpülü vecheo no Alhou kümla shisü igheno ashe holuve akeu lo Alhou no nongu kümsü kümgha tsüpeni. Timi no kutomo ani kehu kime püzü aje kukela tilashi ti mchomi qo no kiteküsü shive keqo tiye kupitsümo. Tiye ningu no vethalu sünani ikemu ashajimto akimi qo ye züzü shi hila azu ikughusü no ashepe iqo no akukuhou no akighini qo lono ashepe kivi kuto pesü nongu süni shi akeu ikhilu sano kükümgha kighini mighelu penike nongu qhinjuani. Atoshi akümla lono akulo qhive akimi ashepe tsüvekeu shini tighenguno kime püzü niu Reverend Tohovi Sema akhiu pulano igheno ashepe po pesü panongu tsüsü penike nongu qhinjuani. Timi no kutomo kehu akikithe kivi shi azu mina kithe süsü hila azu ipeghi sü penike nongu qhinjuani. Aghinimi ngo vini shi akimi atughu ino Qhevi Hechophi 2018 lono 22 mlasü püzü akulo qhive ani Joro Pukrisami. Akiniu shighi ino Ghovishe Yeptho 18 lono 22 New Colony. Aghini limi hipaqo akulo qhive ani Inoli Toqheli Achumi 18-22 Model Sami. Inoli Kashini D Chishi 18 lono 22 High School Sami. Inoli Hosheli Shohe 18-22 High School Sami. Inoli Viliho G Kiba 18-22 Joro Pukrisami. Inoli Shetoli V Jimo New Colony 20 lono 22. Pu akeu pha Mission Department lono hipaqo ngove ani, ino Niuto Aomi 19-22 Model Sami. Inoli Khehoni K Jimomi 19-22 Joro Pukrisami. Inoli Khehoni, ighani moti. Ighamole. Ino Titosu 19-22 New Colony Sami. Alekiphe pha Music Department lono hipaqo choir member lono ngove ani. Ino Kheka T Yeptho 2013 lono 22 Model Sami. Ili Toli Z Asümi 19 lono 22 Model Sami. Ili Lika Chopi 21-22 High School Sami. Ili Lika Chopi. Ikatoli Achumi, 2122 Middle Sami, Ino Asheto Shehe, Model Colony, 122, Asheto Shehe, Ino Itovi Ai Yeptho, 122 Middle Sami, Ino Itovi Ai Yeptho. Itimpha CED members, Ino Kohoi Yeptho, 122 New Colony Sami. Taghakhani Kiphikilo Shikami Sunday School teacher sipaqo akhulo khiviani. Ino Itoka Aye, 922 Model Sami. Ino Kito Jimo, 922 Mount View Sami. Ino Pkhashe Sumi, 922 New Colony. Kito Jimo shelana, Ino Pkhashe. Ino Pkhashe. Aje kiqlana akikti shi ghizpengi nong khinjani. Ili Khetoholi Achumi, 122 ipu paitaghi drama team lanaghi ngoviani ike 22 ishi Middle Colony Sami. Ili Toboli Yeptho, 922 Middle Colony. Inoli Ankali Vichishi, 22 Model Colony. Inoli Ankali Vichishi. Ashe shina züzü ghivetsü. Ili Kainoli Y Achumi, 722 New Colony. Akighini mqo hipaqo ngoviani. Inoli D Vitoli Awomi, 2007-22 kutolo Mlaseghilu High School Sami. Inoli Fushili Awomi, 98-2022, eno Asau Assistant Prayer Convener, 21 High School Sami, hikma lono pa ye akulo khiviani. Inoli Vetoli N Wotsa, 2007-22, High School Sami. Inoli Honli Achumi, 2007-22, High School Sami. Inoli Nishevi Aye, 2009-22, High School Sami. Inoli Hesheli Achumi, 1998-2022, High School Sami. Inoli Asheli Awomi, 1998-2022, li ashajila mqemlen keghimlava. Middle Colony mi. Inoli Viholi Achumi, 1998-2022. Inoli Tojeli Z Awomi, 2001-2022, Jorapukhuri Sami. Inoli Kiholi Chopi, 1998-2022, Jorapukhuri Sami. Inoli Khasheli Chopi, 1998-2022, Jorapukhuri Sami. Ino Huska Awomi, 1998-2022, eno Asau Assistant Prayer Convener, 2018-22, tilenighi ngoviani, Jorapukhuri Sami. Inoli Hosheli Awomi, 2017-22, Model Sami. Inoli Avli Chishi Su, 98-22, Model Sami. Inoli K Aholi Chishi, 2004-22, Model Sami. Assistant Prayer Convener Asala, Assistant Prayer Convener lono hipaqo ngoviani. Inoli Vikali Yaptho, 2020-22, Middle Sami. Inoli Shitoli Achumi, 20-22, Middle Sami. Inovinho Yeptho, 2022 Middle Sami, Vinho ye high school kumo ka? High school. Inoli Itoli K Achumi, 2022 high school Sami. Inoli Itoli K Achumi. Jorapukhuri. Olo yesus mo vekena. Jukivimiqo Beautification Committee lono ngove akeqo, Inoli Anatoli Aomi, 1822 Jorapukhuri Sami. Inoli Tolika Yeptho, 1822 Jorapukhuri Sami. Inoli Ili Yeptho, 1822 New Colony Sami. Inoli Huvili Achumi, 2022 Middle Sami. Ili Yeptho. Inoli Thenulinyo Nagato, 1822 High School Sami. Lothempha lani paqo ngo vani youth members. Lothempha kihimpemi. Ino Kakuto Achumi, New Colony Sami, 1822. Inoli Hoboli Kids, 1822 Middle Sami. Doctor Loinoli Yeptho, 2022 Mount View Sami. Inoli Kikali Chishi, 2122 eno drama team lono ghi ngo vani, drama team lo mla ighi keu 1822 High School Sami. Youth volunteers lono hipaqo akulo khive ani. Ino Akavi Yeptho, 1822 High School Colony. Ili Unikasu, 1822 Model Sami. Ino Abel Aye, 2022 Middle Colony. Ino Nikito Aye, 22 Jorapukhuri. Unika. Group leader lono hipaqo ngo vani. Ino Kheto Achumi, 1822. Inoli Merikali Aye, 2122. Inoli Merikali, ani mote. Oh, che. Ino Lovika Jimo, Ili Lovika Jimo, 1822. Ino Tovi Shohe, 1822. Tovi Shohe. Ira mamta. Ili Linoka Chopi, 22. Linoka Chopi. Ino Kaikhu Wotsa, 22. Ira ma. Poko station la kahakena. Ino Anahito Aye, 1822. Ino Pito Aye, 1822, pupai worship team lono ghi, 1922 tom laghi kelo no ngo vani. Worship team lono hipaqo ngo vani. Ino Kivi Aye, 1922, ipu pa drama team lono ngo vani, 1822 tolo mla sisegilo. Ino Pikato Kiho, 1922, ipu pa pari drama team lono ngo vani, 1822 tolo mla sisegilo. Ili Vivikali Su, 22 mpe mlalo. Vivikali Su. Ili Loli Wotsa, 2122 mpe mlalo. Loli Wotsa. Iram. Ino Mghahoto Su, 1922 mla ighilu. Mghahoto Su, iramulai. Station la kahakena. Ino Hekavi Yeptho, 2122. Ili Kilivi Jimo, 22. Drama team lono hipaqo ngove ani itaghi. Ino Pitoka Shohe, 18 lono 22. Ino Tovi Achumi, 1922. Ili Inali Wotsa, 18 22. Inali Wotsa gani mote, amolai. Ili Viloli ngo Awomi, 2022. Pagha station la kha pani. Ili Vitina Bi Chishi, 2022. Vitina Chishi, oh, hila che. Asala fellowship ki akirin kila ti caretaker shi akilo no akulo khive akimi. Inoli Tonili S Wotsa, New Colony Sami, 20 lono 22 mla segulu. Tonili S Wotsa ighamole. Inoli Atoni H Chopi High School, 20 lono 22 mla segulu. Ighani moti. Ito no kupasulveni. Oshkimti Reverend. Ito akuko hi khavet khoi ti hi ashipe lumla ve kyo abolomi igha gha ye nong no. Kime püzü bako kupasulves pengi nong kinjani. Alhou lau akirin shighi, taghi, mlakbe süsü ongi aki hutoi. Timi hipaqo pesü taghi, mlakbe süsü opengi ghenguno, akithe süksü shighi kishesani. Aghinimi kümla lono, ino Tokheho Kinimi, Jora Pukhri Sami. Tokheho Kinimi, hila azu ipeghi süpengi khinjani. Aghinimi, ino Titosu, pai ti mission lono hila, aghinimi kümla la ilokuva, kepa hila ikukuva, New Colony Sami. Aghinilimi, inoli Vinili K Jimo, Jora Pukhri Sami, Vinili K Jimo. Ena ka Vinili kipi we, achipike. Ina pe aghi gha achipi nong na pe aghi gha achipike. Ina kila yukvan nong na ipi van yula. Tishi van ngena. Binli H Jimo. Inoli Tojeli Wotsa, Model Colony. Inoli Otoli Aomi, New Colony. Inoli Vikheli V Yeptho, High School Colony. Inoli Hetoli S Aomi, High School Colony. Puwa keu pha Mission Department lo hipaqo pesü taghi mlakbe opengi ghono kishesani. Ino Ghovishe Yeptho, New Colony, pa ti hila ikungani. Inoli Vintoli Chopi, Jora Pukhri Sami. Ino Doctor Atoka Simi, Middle Colony. Inoli Shevtoli Kapo, Model Colony. Shevtoli Kapo. Itimpha CD kihimpemi. Inoli Saraholi Yeptho, Mount View Sami. Tagakhani kipi kilo shikami Sunday School teacher hipaqo süksü shiani. Ili lo Inoli Kiho, Model Colony. Ino Ninoto Achumi, Model Colony. Inoli Sharon Yeptho, Middle Colony. Ili Agatoli Chopi, Middle Colony. Ili Elvina Aomi, New Colony. Ili Ikali Yeptho, New Colony. Ino Inavito Aye, Mount View Colony. Asalo, the Assistant Prayer Convener asalo hipaqo pesü taghi süksü shulani. Inoli Vishili Aye, Middle Colony. Inoli Hotoni Yeptho, High School Colony. Inoli Khesheli Chopi, Jora Pukhri, pa ye hila ani. Inoli Hetoli Su, Jora Pukhri Sami. Beautification Committee lo hipaqo süksü shiani. Inoli Vilika Yeptho, Middle Colony. Inoli Tosheli Yepthomi, New Colony. Chishiya. Shikimti. Inoli Atokali Jimo, Jora Pukrisami. Inoli Avino Kati, Jora Pukrisami. Inoli Alokali Aye, High School Sami. Akirinimiqo, hipaqo pesü taghi akukuhou ghenguno inikhutsa pinkihu panongu shesani. Inoli Khetoni Su, High School Sami. Inoli Khetoni Su. Ighani moti chenle o. Inoli Jetoli Inaho, High School Sami. Ino Ilhoshe Yeptho, Middle Colony. Inoli Lhogholi Kiho, Middle Colony. Inoli Kakheli Aye, Mount View. Inoli Khutoni Yeptho, Mount View. Inoli Khehoni Chishi, Jora Pukhri Colony. Inoli Jekheli N Kiho, Model Sami. Ino Visaho Jimo, Model Sami. Akirinimiqo lo ghatou shichekeu ye ti ambe kini kehu adotove püzü akikili shive akeu lo ino Yento Achumi akirinimiqo ghatou shipeni ke pa kishalani shikeu paghi hila azu ikhosu peni ke khunjuani. Pulothempa youth members hipaqo kihiküsü shiluvani Ili Lipavi Achumi, Middle Colony mi. Doctor Tanatoli Chophi, High School Colony. Ino Toka Yeptho, Mount View Sami. Inoli Aliho Su, New Colony. Youth volunteers hipaqo süküsü shiani. Ino Vito Chishi, Model Sami. Ili Anvini Chophi, Jora Pukhri. Anvini Chophi. Ino Ninoka Jimo, Jora Pukhri. Ino Aloto Yeptho, Middle Colony mi. Ino Ihoto S Aomi, High School. Group leaders hipaqo süküsü shiani. Ino Abel Aye, Middle Sami. Hila ngwa ani paye. Ino Nikato Aye, Jora Pukhri Sami. Ino Mlata Achumi, New Colony Sami. Ino Tonoka Su, New Colony Sami. Ino Hika Yeptho, Mount View Sami. Ili Rubika Aye, High School Sami. Ino Akavi Yeptho, High School Sami. Worship team lo hipaqo kihiküsü shiluvani. Ino Alobo Chishi, Model Sami. Ino Lovita Achumi, Model Sami. Ino Hinobo Achumi, Middle Sami. Achumi pike aje tai phi den shana. Ino Kimieto Aye, High School Sami. Ili Newtoli Chishi, Jora Pukhri Sami. Doctor Alivi Chishi, High School Sami. Ili Kitoli Jimo, Mount View Sami. Drama team lo hipaqo chesani. Ili Bokali Aye. Ino Mghavai Watsa. Ino Tokapu Jimo. Media team lo itaghi lakhi kihiküsü shiluva keu ino Akato Rochil, Middle Sami. Ti akami eno akitimi pesü akukuhou kümtsü lo kilektive tsüani. Ningu kümtsü khana akuku kije mlai ghi luvekeu lo eno mlaniu shakeu lo panongu kümgha tsüghi akuku panongu tsüni. Mic, sorry. Iti ye ado kivi pesü akami eno akitimi sho küküma khen pesü penke Reverend Doctor Z K Rochil akheu akchiu ado tsüani. Mishimi ke, iqa kemu ithughu kemu pachi va keu. Ino kuchesü lakhi phisini. Te timi no mishimi ke khokhnele pinge to pi khokeu do peghe mtha. Siakai ti nongu mlo no khokhne, no phimpi no ithughu shingine. Kene kuchesü lakhi phisini. Corinthian atughu ke 3, ajo 13. Timi lakhi ki kümla asa chukemo keno, peni aphi. Tiye Khristo ipeghi keu tsalani no tipau pephe pienani. Kughengu tipau tsalani ye ami gholono ipeghi nani. Eno mlakhi keno kiu toi keu kümla mla paghini keno asa chukemo keno ami no oju püzü kimchi tsünani. Mla no ngo veni kemi, mla ni akemi, kümtsü ghenguno atsepau phisü tsani. Ike kumla paghini keno, ami no pitikimchi ni pena cho. Tighenguno no, aküxü tsü mla püzü ngo veni akemi, nono mla pa keu, pitikela pitipa mona nge pipulani. Khunoqo akithelo gha nkeno, azükini shi mla püzü, naghi pitipa hamla keu sakhi tuna ipi iküpülü kulaghi shiani. Atha qhajumi kaha, ikemu pomkha kepu kutomo ani, ikehu mla püzü ngo veni kemi ta, ikemu akithelo gha kiqo. Khaji khani ye akipchi ghaono, nomha khilu no sa kehu. Timi tomo gholo no okishe pesü süpan kehu, naghi ajumi ithulu kepu shi, alhono no azükini shi mla tsülo. Khaji khani lo ye timi nomu mo kele no nomu ma saveneni. Ikehu kütau kha mla püzü, hu je khani pu ilikhi no aghini mesho, aghini mesho ikeu tsa pivelvi kümsülvi. Tipau lono Alhou shikulo sülü no sake. Tighenguno nongu pele no azükini shi Alhou kümla shipüzü. Ighungu ghenguno kepi kümsüno Alhou kümla shi akuye pa chue khasüpeni ke atsü pa kapesü no qalo piani. Ino akighini shive tsüni. Atsütsü ayeghi pulhosi keu mphelo Jehova. Shikimthi keu pesü otsani. Onu Jisü pe hipau ighi lo pono, kütüghü püzü tleno akithi thekheno, xüle thekheno, xakula keu mütsümishei ni vile vetsü pu kunga lo kuvekike, lipike pu kumkahai. Ni küpülü mütsümishei, eno Jisü vechono xakulu kulo ghi ani. Ako hipau ye Khristo kukuhou, eno Khristo jukuvu shi ani keu ke, aghinimi, eno aphajeli lo, Joseph mlaghi vekemi, mlani akemi kümtsü, ojela no mlaghi va eno mlani shiani. Mla apu ngo veni akeqo, panongu no adaju, seno, panongu zükini pepheno, putho shiaghi mo, putho shiaghi mo, oghenguno mla vekeu nono, panongu kümgha tsülo. Aghinimi shipüzü ngo vekeu thiu mna mgha khuveno seni. Alokuthu lo panongu pele no, ni aghinimi shike. Ni tipau yegha khapche ngipi, panongu pele no tsükütsü va shino opulu chepeniu. Mla vekeu kümgha tsülo. Mlani akimi pele no, aghungu kimthe ghaküsü khonno mla lo. Tisheno pofu shi, ako hipau lo mla sülü püzü. Pano lino mla kelo. Mütsümishei, asatsu shi loquli himla khulu kepi pilpe kepu shi nono akasü peni. Mlaghi vekemi, mlani akemi, amqo jeli kümtsü pesü otsa ke. Nono kümgha tsülo pi, apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku no, kümgha keu kubesü ani. Amen. Alhou she. Nongu kümtsü shikimthi. Petha shingela, ado shimla keu petha shimo va kemo, mgha peniu. Ite hiye, taghi akighini lakhi luma sanani. Ike, inoli nihuli aye. Liye akheu, te akheu kukphu shi akecho. Assistant pastor. Ikemu, li no asatsu shi, Alhou kha keu ghono no, aghinimi qono, ilo vekeu khichighi toku, lehina, aküpütsa lono, liye, chukhephu küzükepi, küpütsa püzü liye, associate pastor, akheu kucho, lehi, pukhulu vai. Ikehu, akighini pesü ke, lishi kimthe ghutulakeu azü pesü ma pi khunjuani. Liye pichimono azükini shi Alhou kha keu ithulu püzü. Ovekeu mpelena ango gha ithulu ashepe. Ina taghi akeu kucholo chikhepukhani associate pastor ikehu. Ningu kümtsü aqo shi li ghenguno akighini shivetsüni, ipuchi pastor ni pukana amen shini. Ni kime chekeu ni mpeu sa kiviu. Akishena akihu sükümsa kümtsü pe otsani. Wakhaliu nihuli aye. Liye akeu kukupu shi cheke. Ikemu aghini mqono iloveki khichighi dokulono küptal püzü. Akeu kucho lehe pukhuva kehu. Nono li khü kümgha tsüna. Angu agha khapu okümla shilu peni ke kümgha tsülo. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Hallelujah. Kime keu lho, kübü keu lho. Ajü kübü ajü kipine shi akeu lho. Li khü kümgha tsü, li shaji pivetsü. Ena aghungu kimthe ghaküsü khonono, okümla shilu alpenke, li kümgha tsülo. Alhou she, Alhou she, oshikimthe, li khü pesü tsü kümgha alpen, tsü jana khani. No oshikimthe. Ningu oqhemqo pelono hilhino oqheküla yeghi. Nishi ningu kümtsü lo chikhoi shighi, kutholu ghi. Oqhelu keu kükümgha ningu lüth lakhi kikhilo tipaqo ithulu peke, akiqheu lono oshikimthe. Pikhamlai, lhekhamlai kemo. Akivi alo keu akuko hipau lo ningu no kütsü kimeghi oqhelu keu lo. Ni kukuhou no qhemghe nguno kümsü süpüzü. Ni no qe keu lo ni chukhepku keu ye, hi toi keqo ke. Ighono isina kimchi shighi oqheliu nihuli. Niu pasü pesü, kuchukepku lupüzü. Ojuküva lau shilu apenke, akukuhou no pulo tsükeu lo, ighono ni mlo kiqe. Itaghi angu agha, itaghi aki kihupu, itaghi aki vili khülu ighulu keu lo, aghi küxü, alo kümsü kije aghi, akuko hipau qe pivi lo apenke, shikimthi keu pesü otsüghi, apu, ano aghungu kimthe lau khunjueni khuani. Amen. Amen. Alo pela kümtsü peni. Ite ya shakashi, kima khoto. Tishili ni sakpheliu, ili Grace na kaku tsa pa keu, li na ti MTh lo thesis ye keu hipau, ti ina phakhipüzü against ne shani. Kaku hipau, kimemtsü no child sexual abuse. Itimi phelono asala gabe shipi khikeu. Tipau ighono li na thone keu na kaku bebe bani. Apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku no, ina kaku hipau, khakhive tsani, ni kümtsau khutsini. Ningu akighini shini, Reverend Tohov no amen shini. Hallelujah, ni kime chekeu ni mpeu sa kivio. Oqheliu, ili Grace na, kaku kivishi yolgi oshikimthe na, nono li kümgha tsüke, akhaji kaghabe tsüke ghana oshikimthe. Kaku ba pikulum kümtsü mgha keu shilpeni. O kikimiye, o kübü keu. Aji kümna chitoi keu lho. Betsani. Ampio. Aksha keu sükümsa, akiqheu pesü otsani. O kime keu pesü. Ampeu nono. Atsala do kivi bgha kümtsü ni khüla kümgha sü. Atsala hipau ye, ni ghenguno kükümgha tsala shilpe keu oshikimthe. Sü saribo lo, Ampeu ninguno. Onekthelo chesü gha keu ye. Ampeu nono, oqheliu Grace küxülo. Alokütsü, akighithi, vethakulu, kümsükulu. Oloni ghikeu loküsü, inboni leshi, kini külshi kümgha tsüpüzü. Lino, o kükümgha mheghi kükümgha jeli tipaqo pesü, o qe keu lo itaghi. Lino qe keu lo chapasü lo, Ampeu, keu aküsü, pishipo ithulu. Lino keu pulu ithulu keno, tipau lo kümsü kuthoju püzü, Ampeu, pulani kheshi amlo lo ipegheno, kaku khikhi yephelva keno. Ampeu otsan hipaqo kümtsü shekimthe tsüpüzü. Ampeu hiye pilkemi kümtsü ghenguno kümgha keu shilpelo. Eno hiye tikhalimi ghenguno akikili kuloghi, ni kukuhou lo, ni kibo lo, ni qoha lo ighi keu shilpelo. Atsala hipau lono kaku hipau pesü oli khizanke. Alhou no shekimthe tsü ikilzeno philve kemi küxü lo kümghatsü. Lepheve keu ake dosho no kümghatsü shipeni. Jisü akeu jelo no apuli khuani. Amen. She. Ili Grace ye, nikolo ambeche khakhe, ngomzu uvene shani. Tipau dolo, hi thesis ye pasü, itimi kipi shi kaku kini chochi, eve püzü une shani. Alo shikimthi, li akirithi lo chopu, phipa keu apasa akemi totimi, ike kaku atu ye keu itimi ghono ghono ave pu shilu ani. Hi akini be kümtsü ghono akoto shani. Ena Dimapur Publishing Company, Dr. Hitoka, ighono ithi sheve keu kirithi pesü kaku kela, ighono alani püzü akivi shimla pe pankepi, hipau kapesü nongu qovilo pe ani, ena khüpüzü phikela kümza nongu mlo pütsana ngepe atsüba kapesü nongu qalo pithikithobani shikimthi. Alhou no agho kivi pesü, li Grace keu lo, li no shonshi mono, kütami puna lo akeu lo itaghi, ningu no toshe pesü pa tsüghi itaghi, pa lo hukhe akeu ye, hino huktu shipu itaghi kutomo ye tsa penke, okhinche no Alhou lono küküma o ithulupeni. Itihi ye akimchi le chiluveni akimi qoqo. Panongu no ikuchi kelo ningu kuheghi akimi kümtsü ningu alo otlaki puthugho shani. Adoksho iqava ki ningu kümtsü otlaki ningu alo puthugho veni. Panongu no iku a akutoluve kethiu no iqalu keu shini. A akuto akila, itihi kaku kiki khakhiva kena, ishi ye just monani kemu Sunday school teachers qono asala aki akila pesü ighi zünani, ikiu opelana ministry shilu ghi olaghi shilu, ashaun kümtsü ala shilu no, kholono philupu. Tiqheli akikili shilu masa keu, attendance shilu masa keu, alo kümsü shispenke, akum kümtsü lau shikimthi ani, akukhomi kümtsü iqaluveni. Ishi na shekha ke kini pherene shani. Apu azünoqo, akukuhou bo khamtu pesü, eno nongu no aghüma shena akukuhou bo khachi lo, nongu qolo khami mlakbi onkemeni, khami ngovi nkemeni, kimishili hukuthu lo pe aketoi. Ashokho kümtsü lo hukuthu kithe acheni ishi pivai. Ikihu lotoi chosü pesü mlaki ashi hove pu itaghi nongu no, nongu chebo lono akighini aküpülü hukuthu kithe shine kutuani. Paul no piketoi nemsa kokoshi ikha kuloqe acheni pe, ikha mlavi na sakihu, ikihu nongu no kutubo pe akelo kishi ami küqü shena ako sasü chekeno itaghi. Nongu pokilo nozbo no lükha lono yepu la pinke. nongu kümgha tsü ani. Ale kiphe kivi ningu kümtsü ighono chilono amlo qesheva Alhou no itaghi atotho angagha asheju kivi kumto nongu kümgha tsü penike kükümgha tsü ipaqo pesü nongu shou pipuku tsü ani. Tihiye khekulo shi aketoi, Alhou tsa chilunike mnimghi khelo aketoi, Alhou tsa chiluveni, Alhou tsa pesü ningu kümgha tsünikeu eno nivkhu vijimo akhiu, ado ki pesü ani eno akhiu no shikimthi, ashekho kighini pano pe ithaluveni kepi shikimthi lani. Akukuhoumi kümtsü no, niu pastor Hukato ye khetna kina no mkukthü lo ye ti ada khanda ningu zu chenge pi ithive masa ke. Niu Reverend kha niu New Year tsalani ningu vula pe ai, ampe bothulo no kukumu shive kiu ye ti ampe kupu ju ti sheni ampe piva ke. Ike ti pastor Hukato ye ampe kupu ju lo ti ada khanda minute 10 ti ningu zu cheva pi ti ningu ghi ti paha masa kini. Ina akighini shiveni. Akimthe, akughushu, ajo kipi no chitoye akeu, atsa yeghi no thokha thime kümtsü pulosu keu, kikau mpiu. Ayeghi hipau ghi ou nikhi ghi ou ke. Akukuhou hipau ye ou ke. Adagholo kikiki lono, kikhi lono, akikili, akithemi aqami keu, shiani no hi kümtsü nono ithi ani. O küpüghü kikhi lono ighi wove acheni. Adagholo ki nono pighi acheni ke. Ishi ye ighi no pavi masa, eno thogou ye ishi pavi ighi wove masa keu, akikili keu shilo ani no hi kümtsü nono kümgha tsü. O tsa pesa shi ko shighi ningu, kagak sajena. O tsa ilono ipenike, o ngo akimthe ono ningu kümtsü pe itha khatsü, kümgha tsü peni aye. Jisü ni khakulu jelo no khinju ni khwani. Amen. Billy Graham na bothubo, akhe lakhi ajo lakhi la kütsükela atsa, pana atsa khampi keu tipau ino, ighono ilo shi mlolo achene. Abothu lono Alhou no atsa ighi pulosütse. Kea abothu ye kuo kea? When is the beginning? Ningu ye ayeghi polo kha keu lo, ni punu keu tsala, ni lhosü keu tsala, ni no ighi keu tsala, ni na kümla kükha qo holo ilo chosü keu kümla kükha tipaqo hukuthu do kishekhave keu do achene. Ikemu, bothu bo akhe lakhi ajo lakhi la. Ina hu abothu lono Alhou ye achighi shipike. Abothu Alhou ghengu kuo kea, kuo no huthu kea. Piyeküsü lo jopa ye, "I am Alpha and Omega." Niye hukuthu eno niye kishekhau ke shipi Alhou tsa no pike. Timi loktsü, timi kighithi lono, timi no khüra keu, timi no pulha keu, timi uvetha kulu lono, timi no phuphe pesü Alhou, existence of God. Alhou no kha keu, Alhou no achighi keu, eno Alhou no achiuveni keu, Alhou kimthe, Alhou kughushu. The holiness of God. Alhou kimthe. The majesty of God. Alhou pakta keu, Alhou lhwaye. Alhou ye khiu keno tipau timi loktsü no timi kighithi no phuphe pesü Alhou ye he ipi timi khiu no pive mlake. Alhou ghili thikha mlake. Titoi, akukuhou hipau ye Alhou no Jisü Khristo ighive kethiu no akukuhou huthu phetse. Ipa akukuhou hipau lo kishi mla masa, kishi akimthe lono, amikucho lono, aküpülü lono, akukuhou hipau lo ilo mla itha masa keno. Eno Khristo phimpi, Alhou phimpi hipau lo kiu toi kishi, ananu anguagha pe phe masa keno, tipaqo thime, timi no kutomo vetha lu puju shiru lu pu, timi no ithi khave ketoi, kütsa cheni, shika cheni, mla cheni, itha cheni, pia cheni, sha cheni, ikemu, Jisü ighi kumo dolo, atsa ighi kishekha mo ke kutolo, Alhou vehu timi khiu nomu pikha mlai, akukuhou ghili timi khiu nomu ithi kha mlai. Ipu tishena, Jisü ikighi wo sasü kushone shi. Alhou vehumu, Alhou kümla shi akeumu, akhu vehumu, kümtsü Alhou tsala kiu ye pepa keno tipaqo philu püzü aküpülü lono by faith. Aküpülü ye te pi ithi khave keu tsa kumoe. Aküpülü ye pi kikhiluve keu tsa kumoe. Kemu aküpülü ye tili kuthoküzü, ithi khamo keu, piphe khamla keu, thime anipütsa tishike ipi keu tihina aküpülü ke Alhou shou. Ke aküpülü vecheo no ningu ye, mla kibe süsü hua nani, timi ke. Tokeu, tomo keu kutomo ani. Kupulu keu ye kupu mla keu pache ani. Mla lu keu ye mla khamla keu pache ani. Ke tipaqo lo pipuku pipikhu lu kepu jeli kutomo ani kemo. Aküpülü vecheo no ningu ye. Ado agholo keu kiu o sasü kusho ani no tipaqo lo vepuku ghi cheu lu masa keu tihina. Ighono ningu lo kümsü poe. Sümi tsa shiaghi na, ashaye kütami tsa shiaghi na, amai ningu no kimiye mtsa ighono akhoto shipe itha chenge kimiye mtsa qo lo shiaghi pinamu. Atsa pikela, kiptimi vilo pipuku keu tsa ani, totimi shou pipuku keu tsa ani, atsa kipi atsa thi ghi tipaqo achene. Nipu nisü, sütsa la, sümi vilo, picheghi keu tsa ye, sütsa la kiptimi vilo. Ashitomi, aghütomi, ighono shitsa, amlo kumto, ishi keu kiptimi vilo pipuku cheghi keu tsa qo ani. Totimi ghi, ighono shitsa shibzü, phuithai bzü, amlo kulo ghi shai, le kiptimi to ighono amlo kulo ghi no wai, phuithai no wai shipi, totimi vilo ghi tishi pichekeu tsa ani. Totimi vilo pichekeu tsa le, liye, ighono küsükhi kulu, kuthu kulo no kwa. Totimi hipau ighono akümtsa, aküvü, akhokighi meno kwa. Lai, ningu atsa tipaqo pesü ishi, totimi vilo pipuku keu. Maye ighono ajukivi, akoghe kive no kwa shi, tipaqo tsa ye totimi vilo pipuku cheni. Kimiye mtsa la, kiptimi qo vilo ye, apumi, aheagho, ashajikivi. Ighono niho leke qo vilo ye, heno ye, ighono you look very handsome. Ishi pi kiptimi vilo picheni, kemu totimi vilo ye khilemu, you are handsome pi pichemu. Kemu totimi vilo, you are beautiful and gorgeous. You look very graceful. Ishi lai, atsa theghi kiptimi vilo pipuku keu, totimi vilo pipuku keu tipaqo achene. Ishi tikhelimna, totimi qo vilo, you look very hot and sexy. Ishi pi picheni kemu atsa tipaqo ye küpülümi tsa kumo. Atsa tipaqo ye aküpülü tsa kumo. Atsa tipaqo ye te kikhe kighi tsa kumo ke choi. Ipu te ishi tikhelimna, alhoküsa küdu, ghaghu küdu tsa pipuku keu tsa qo kethono. Pepime chekeu ye look very beautiful and gorgeous. Tiye totimi vilo pichekeu tsa choi. Ike titoi. Kughona akukuho tsa la, kughona aküpülü tsa la, Khristomi küxü tsa la ilo ghenkena. Akukuho tsa akhoto shi pepime chekeu qo tsa tipaqo ani. Aküpülü küxü ghüzü la akukuho lo mlai tha keu tsa tipaqo lo pipuku aye. Aküpülü faith. Kimiye kini, küpü kini love. Kikimiye. Khivui laikile keu. Khakulu, ti tipaqo ye ti akukuhou language kecho. Ikeu hi akukuhou lo mlai tha keu lo akhoto no, akukuhou kümla kaghatha, akukuhou lo ilo ampemi shi sakphemi shi bzü mlai tha keu tipau lo atsa akhoto akukuhou kidu pipuku keu ye kikhe kighi kümla ke, akukuhou lo kümla ye. Akukuhou lo ilo mlai tha keu ye kikhe kighi kümla. Hiye ighono aküpülü lono, akighini lono, kimiye kini lono, akhokighi nanu pepu püzü, ishile atsa khami totimi küdu pipuku keu tsa qo toi keu akümtsa aküghüvü, eno kikimiye, khivui laikile keu, qekile keu tipaqo, atsa tipaqo no akukuhou kümla la, pipuku püzü, Alhou kümla ipaqo, pephe süsü, u eno ighi achene. Akukuhou lo likhi kumoe, ikemu aqo aho, ninguno hi kha keu lo, aqo aho jeli kutomo ani. Kükami kivimi ani, council lo ampemi sakphemi ani, VDB lo ampemi ani, maye aphagna lo, aqo aho amqau lo ju kutomo lo, sakphemi kishepüzü, ampemi kishepüzü, tipaqo pilono pichetsü no ampe kihikitha shitsüpüzü, tipa dolo, amqo, aloji, apha, aqo aho, tishi sasü, sakphemi tipaqo pichetsü no, amokho tsüpüzü tishi mlai tha chene. Ike, aqo aho amqo aloji kümtsü lo, ninguno ilo tipaqo lo saphe akemi, ampemi shi akemi, pana lakhi lo, pana kükha ala, pana kükümsü lo, kümsü kuru move püzü ningu kutomo no, kha akemi kutomo no. Ighono pa judgmental attitude tipau püsü, Tishi kepu shi akela ye, ishi kepu shi akela ye, tishi move ke akükau no, tishi move ke council chairman no, tishi move ke akijeu no, tishi move ke akiniu no, momu pastor no, momu akuko lo deacon no, deaconess no, mashi, tipaqo, amqo aphala mla itha kemu tipaqo, ampemi sakphemqo, je kuve achene, kemu, aqo aho kümla. Ningu kümtsü no ilo chojo akha nge. Ilo ampi shibzü, ampemi shibzü, sakphemi shibzü, mla kiu mokho ipo ye, ighono mla kiu kumukene, akukoimqo. Ipu, ningu, khaghi hukuthu ghulo kila, abo khana apsü pesü no kiu shichekeno tipau hu ishi kumovai. Eno thoghu ye taghi ishi kumoe. Alo kithe, alo kithe, phui thai kithe, thakütsüghü kithe püzü tishi no asha, ngu ningu ye aqo aho tishi kilsüsü, akighi thivecho, alo kütsüvecho, ashighi, aghungu ghi ningu ye akikili tomo shisü, azü ha chekeu tipaqo niqo niholo, pishipo ithulu ani. Ike akümla jeli kutomo akeu gholo itaghi, akhoto no ilo, akukuhou lo mla keu kümla hipau ye, mla keu mokho kumoe. Tsakhi kümsüjo aye. Ni züqho shighi, Assam züqho shighi lo deacon kümla la, deaconess kümla la, ti akukuhou lo amqo apha lo jilo kutomo ange mka akuchupu khapu Bible le ti deacon mke, ti deaconess mke aghini mke aghini limke. Akukuhou lo ti apha jeli shepu no ningu no youth ke children ke keno keno vange tono. Ilo akukuhou lo assistant prayer conveners tipaqo ti ashe khau ye ilo tike choi ke tikutolo akukuhou lo chosüpe mla kiu ye kiu kiu lo mla ghi namu aghini mepi kihilo. Aghini limepi kihilo. Ipüzü tishi kümsü no mla lumasa ke. Ikeu, ilo akukuhou lo kütsü kime pesü mla kiu kümla pu hipaqo ye ighono mla kiu kumoe. Ighono amokho kimshe, ashilo ilo aqo aho kütau kütsü kime pesü mla itha kiu no alau no ilo hi Alhou kümla la kütsü kime pesü ngua kiu ipo. Ighono akho ke küsükhe kuto kutu püzü pive kepu shiaghi namu, axui deve kepu shiaghi namu, momu inapugha ve kepu shiaghi namu, akukhu akighini süpüzü pükapütsa no kümtsü no khokh itsa no mla kiu kümla püsa jeke. Kiu noqo ishi, ningu gholo hili hi, stage hipau chito veno shiwe. Katine küthü pidi kulo ja kiu kukuhou ke, timi akhe kini küthü no ilo akukuhou lo chosü pesü ngo püzü mla itani shi. Ike, hili hi kutomo ngo vana we. Pu itaghi kutomo akithe süksü shipüzü mla wo kiu tipaqo ningu ipe kithi pesü ngo ani no we. Shikimthi masa ke pa ingeni akuhemqo. Ina tsala kiu ghono akhoto shighi nongu vula khünjun sha kiu ye. Ishe pana mla ne. Ipu pa ye akula khivai. Shi itaghi khukela no ilo ghi püzü mla ne. Kemu ita thogho ye. Pa ye ngo veno ne pu ita aghini ye. Nono ina ilo ghi püzü mla itha masa kiu ningu kümtsü ghenguno tipaqo akümla püsa je. Ighi nenge. Akukuhou ye khiu umu kumoe. Akukuhou ye khu mheghi umu kumoe. Akukuhou ye khu salal khimu kumoe kemo. Hiye Kristo kukuhou ke. Alhou no hili hino kuchou bo khashipüzü hili no, aküküsü shipüzü hili no, küpülümi akhinemi, hakutho kile püzü hili no, kuchou küxü ighi püzü cheno, kungha la chelo penkeu, hi Alhou no akukuhou ipu khakhipe pa tsanke. Ipu, hili hi lo mla itha kemi, ningu no tsakhi kümsü jua ye shikimthi ke pa ingine. Tighenguno, akukuhemqo pilo ino lakhi shi khünjua yu ye atsa thi atüghü. Küpülümi, ni Purana Bazar Sümi Baptist akukuhou lo, asa tsügholo küpülümi khije ha ingena, ngove kemi shikimthi lo. Kiu mla va kena, khilemu ide chile wo, ye timi ke tomo kiu chimo kiu anani, azümla daghulo ki kui ki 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 nani ngu poche nani ke, ni lo kütsü tipaqo shi khamla ke, Alhou ghili ithi khamla ke toi, akukuhou lo mkhan khi khamla kiu kutomo ani pütsa ke, timi ke hu tomo chimo kiu tokho do tomo ipegha nani ke mu, o mla pu ngove ke ko, o shikimthi ke o do ju tsübüzü mla ve tsa ke pena, shikimthi ke thono khilemu, mla pu ngove ke ko pipsa tsü ke vilo. Alhou she. Nongu no pulo aghi amen pislo. Alhou she. Choi, tighenguno alu no shi choi. Shikimthi tsülo. Akukuhou lo likhi kumo kemu. Kükami qo shikimthi tsülo. The council hotono ikughupüzü phisa ana shilai. Ampe kupuju lo mla süsü wongyu panongu ghi ti ala khümpi ma ampemi kishekithe pesa keu kutoku akeu ningu no ithulu ani. Kükami kivimi asa holo ningu züqho shi katsa keu vitsa keu ningu no za kelo mu asa ho kivi pu ghenguno akükümsü peve ghi kiu akivi shilu masa keno tipaqo kümsü puku chekemi ani. Council lo mla kemi tishi ani, union lo mla kemi tishi ani, maya amqo alo ji kümza pula ningu kümtsü züqho shi kümsü pivi tsüpüzü. Akivi shima sa keu tipaqo pekithe akemi mqo anke, shikimthi kepu aghinengine. Eno itaghi, akithemi khije ningu gholo ilo ghipüzü, mla kipe süsü unie shi anke no tipaqo shikimthi lu masae. Shikimthi lo, akishe tsütsü lo, shikumto tsü lo, ipüzü, tishena, akuko hipau ye, ighenau no akivi shi thoghu ye tishive masa thono, khashingu no itaghi toku ye ghono akivi shive masa thono, ike tiye, akishe tsüpüzü, akikihu tsüpüzü, panongu kümla kivi tipau lo shikhetsa pena paye, akivi ighina ingemu, pipsa kiu lo, nguku kiu lo, onughuza kiu lo, maye mchomnu kiu lo, khilemu kuku kwa holomo, akivi peghi mo gina Alhou timiqo, kirithime aloküsümiqo ni kuhemiqo, nongu no ithangine. Tighenguno akichamla kümsü ghasü thipüzü. Tomo chimo keu aghi pinamu lovingly. Ilo akukuho kümla laye. Alhou kümla laye. Aküpülü vecheo no. Aküpülü vecheo no. Aloke lau no hile. Tishilu kepu shiaye aloke shipi pikile püzü. Tishena akükümsü akivi lau no positively akükümsü tsükile püzü chena. Akukuho sasü ningu ye. Azu haluma sakeu. Akikili shisü thuluma sakeu tipaqo. Ighono alo kümsü pu shiluma sai. Hile hi kuchu yesüla. Ninguno Galatian miyakhe 6 ajo 2 la, Galatian miyakhe 6 ajo 2 la ishi pepa keu ithulu ani. Nongu lakhi no lakhi mokho putsükile lo, tishi keu lono Khristo ye za shikupu tsülo. Nongu lakhi no lakhi mokho putsükile lo, tishi keu lono Khristo ye za shikupu tsülo, momu shikupu tsülo anike. Imiyemtsau ye bear one another's burden. Burden. Amokho putsükile lo. And in this way you will fulfill the law of Christ. Hipau shikeu lono nongu ye Khristo ye za, tipau shikupu tsü anike, shipipike. Amokho. Ke hili, ninguno, amokho putsükile lo ishi pi akeu ti, Sümtsa lo tivejo amokho ishi pi ani. Kemu ina amokho tipau amokho küthü lono pesü shi akukuho mlau küsa jeni shi ani. Akukuho kümla kükütha shi aghi na. Aküka akivi shi aghi na. Council lo momu, NGO qo lo kukena akümla kükütha shi aghi na mu khu lüthü mu kene. Kona aqo-aho kümla evengena. Te kümtsü kivi pu ghenguno aqo-aho tipaqo apüzü, tishena ninguno ampemi shipenike, nizüqho shipenike, sakiphemi ampemi kishepüzü, tipaqo pulo mla cheni peke, kete khukena lüthü kümla kumo kechuo. Ikeu. Aqo-aho lo, ashi lo shi aghi na, aghungu lo shi aghi na mu. Sakiphemi, ampemi, nizüqho shi akemi ye. Ye aküpülü vecheo no ami kuchou lono mla masa keu no ningu kümtsü lo kümsüne, Alhou kümla likhi kumo pu, tokhala. Ike tishi ami kuchou lono, kikhe kighi lono mla aghi ye. Shikimthi kile lo, shekhe kile lo, pu tipaqo lono itaghi akivi, alo keu kutomo ighi nike. Lüthü kümla kumo no we. Ike hili, ninguno, amokho, lakhi no lakhi mokho putsükile lo ishi pi akeu ye, ti ampi shighi, amqo aloji lo ninguno kishepüzü hipaqo pulo itehi ye, Purana Bazar Sümi Baptist akukuho lo hipaqo pulo deacon kümla, deaconess kümla shipeni pi hili ngove kemi ngo akthemsü khakele, pana akhe shou hili putho vana shiwe, akhe no chighi khala. Kete kümza pono shi, taghi mla kibe wongime tipa shi thakta tila iqa piwe. Utulakhi akukuho lo, kate apha amqo aloji thokha kümtsü lo mla kha, wone shi akemi utulakhi nongu alo no putho tsüpeni shi ani, pütüta alo no ningu Alhou khemghi süpüzü, ningu kümtsü utulakhi ningu alo no putho ne. Akukuho lo, kiu lo muchosü pesü mla wone shi akemi kümtsü utulakhi nongu alo no putho tsülo. Hiji Jihan no shiwe. Ningu, au kukhu khilu tsüne. Hiye o shikimthi ke pe, yu shikimthi kavetsülo. Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Amokho putsünike je hina. Ilo, ape kimshi, amokho kimshi, kene akukuho kümla. Ni kukuho yelai. Ni kutomo no Alhou ye shi kuho keu kungkumo kashi kümsü shi kemu ina tsala kepini. Hubasi sasa ke shikuhan na shi hapta do atsütsü. Mla mo kene. Utulakhi hili putho wone shi akeu mla mo kene. Utulakhi akukuho hipau lo ampi aghini kümla lo ilo tsüle pe akeu mla keu mokho kumo kene. Aghini limishi tsülo lo apha hipau lo chosü tsülo pe akeu ite ighono amokho kimshi kene. Ape kimshi kene. Ye time hubasi sasü mu timi ashaya amqo aghülo ye hije ningu je kuhamo kene ipu. Hije je ampe kupuju lo tghakhani atsütsü. Huba sasü akeshi, si sasü akeshi. Ningu hipaqo shangi aküpüghü pekitha keu, hije je sasü keu keno ti consistency tipau aghi cheche keu mokho mla mo kene. Te ono khilemu ilo akukuho lo mla itha kemi ghekucho tsükevilo. Kemu shikimthi kelau, shikumto kelau, shikhe kelau tsa pipuku tsüni thono. Mthamni, mchomnu keu tomo chimo keu tipaqo tsa pitsü kevilo. Aküpülü lono akighini lono akivi lono mlaghi ayetli akishe tsüpüzü. Ningu ye, panongu pelono akivi shighini sasa aküpülü ghüzüla lo cheu penkeu lo tli alokümsü shisü khatsü masa ke. Kükami, council, maye union la, STL la, kije imla khangena tipaqo lakhi shikimthi puthoghotsü penshani. Nonga la nokhlaki puthoghotsü. Shikimthi kükami qo, council qo, STL qo, simto timlo kavivana shigeti STL qo, o ma ti union la oyena je kukhamo keu kena civil NGOs qo, kukena agha yokhlaki shi nonga la puthoghotsü penshani. Ningu au khokil tsüne. Shikimthi kavelo. Hikümtsü ningu zükhokishu kene. Pu ishe panongu ningu zükhokishu. Nima khopu anke. Ikemu thoghu ye. Ningu no itaghi aqomo khopu nani. Ike, hipaqo lo ningu ye shikimthi kile, khilu kile püzü tishena aqo aho, shipivilu masa keu tipau ighono, akhoto shighi kümsü lo yene akhomiqo. Tighenguno ashi lo shiaghi na, aghungu lo shiaghi na mu, ningu hipaqo shiakeu lo amo kho tipau putsü kile lu masa keu, hiye burden kewe. Ikibo kimighi kümzap khanna shi, okibo kimighi okhü ghenguno mighi masa kibo kümzap khanna shi po, ampi kupuju lo, akimighi ghenguno, anpu ghenguno, atanli ghenguno, akibo ghenguno, mai kha masa keu ghenguno, akive apo ghenguno, kümzap mla kepu ani ado tsam kokumo shi tsükhamla keu kümzap khani kemu tipaqo kümtsü khivepüzü, aqo aono khunju ighipüzü, yeno yo shikimthi aghini kümla shi tsünima, o shikimthi aghini limi kümla shi tsünima, o shikimthi aqo aholo ilo chosu tsünima, akükamo kho ampe hije ghenguno putsa aghinima, ma council kümla lo ilo mla tsa aghinima pi khunju ighi keghulo kila, ye mop kepu shaghi pünamu kümtsü khivepu, niqo nihono, nisa nihono, ni aveu pu shipu, ni kukuhou no ni aveu pu shipüzü. Ni Purana Bazar no ni aveu pu shipu ipichai pakushe mla moinke, epipüzü lo mla ithanke. Ikeu, amokho kene, amokho timi küxü lo, amokho ajeli, inahi amqo küthü lono pesüsü ighine kutsani, physical burden. Ashi lo makho, ashi lo pekimshi. Tipaqo kutomo anke ike hiye responsibility or a duty. Pichetsü keu kümla makho tipaqo shima sa keu kümla kütami no na khongu anamu pali ye ilo ampi shighi amokho tipau picheva ke pa ye tipau makho shima sa keu pa kümla pu tipau alai pegha anke cho. Alai pegha anke. Akümla tipaqo shima sa keu te physical burden ke. Ado pa lüthi ghenguno, pa kibo ghenguno, pa nipu ghenguno, pa kümla ghenguno, pa khükvepo ghenguno, pa townli ghenguno mlama sangemo, hi lo aqo aholo ampi sha keu ye, amokho ala, pano shima sa kipu kümla pu ala, pesü pa tsa anke cho. Pa pelono tipau hu, pi penkeu, kümsü penkeu, ghutu penkeu tipau hu. Pukha penkeu, pekha penkeu, to carry the load. Amokho tipau pesü pa picha anke. Tipau gholono, amokho akiniu. Ninguno ashi küxü lo amokho ye küsükini jeli. Sickness and diseases. Küsükini jeli kutomo khamna HIV sani, khamna cancer sani, khamna blood pressure sani, khamna blood sugar sani, khamna gastric sani, khamna migraine sani, khamna kukena hesa kha kümla küsükini jeli kümza pu timi shiaji lo akeu hili hi tsala kümaye hi ningu li lo ghanke tupumi limi lhothemi pana ka akichi lo ke pana philo ye mqemla anye keu aghi molu vicho. Ikemu tinguna tlai ningu mchemi topu mla khila apu shisa za sisi lo ke khamna eni ghütsü sanya pa khamna iku sanya pa khamna ipkhu loko sanya pa khamna ipitsü sanya pa khamna nya ghütsü na iqasa khamna asübo na iqasa khamna ambo ghina sanya khamna ghütsü khamna iu sugar na khamna iu BP na khamna iu la. Khumu küsükini pusu ngo amo pikeu kaha ghina ngine tsaka kümsüro bane. Hekropu ashilo akhila kha kela amokho no we. Amokho. Tipau gholono aqo aho. Aqo aho lo. Mla masa itha masa keu nishaye Nagami gholo, Simi gholo, Alialagha gholo, Aphagna gholo, kukena bacheta pane, tipau Jubilee pane, ma kukela pane, ke tipau gholo tax jeli sü masa keu, budget sü masa keu, tipaqo ghi itaghi nimakho shibzü, tipaqo amokho nikhila kümzapu ighive ani wala. He kümsü kela ye, hili hi pastor shangi mu itaghi ti WSB kela mlani pu nya ro ye züngna gha mpuna itaghi nye hila ti chekena gha mena ti. Ikela ni chekegha na kukuho kisha nge kujua kimani po ta kukuho kisha keu lo budget tsani. Ni kukuho no ti mkutsugholo lo aphulo ti züngti no ti sentinel shine shange ti tli ti donation süva, tli budget süva, ampelem la yo akhla ki thakpa ti kujua kimani po tli süma sani. WSB kelo kütsü kime ke ti WSB kelo khashi Platinum Jubilee jel na inpuno khaghi WSB kelo mla süsü ghi iqo alakhi lakhi mla ma sap ke tli pau budget süva. Ina pasü miu jel na ti budget tli ti süva. Amokho. Ti example ni lo angene timli thüjo kwa kuyena kümsü lo sai. Amokho. Ningu ti ashilo mokho tipaqo ghi kutomo khapusü ti hina ti amokho shipüzü ange ti tipaqo no ti physical burden. Ina pikha kumo kutomo aghi no ngim ti ado khange nongu no ti vethaluve. Emotional and psychological burden. Akükümsü akhwaji hipau ningu kutomo no ishi kha keu lo Nagami society, Sümi society, Sümi kha kimiqo ahoye, aküsü hipau amokho hipau no kakha ingine, akükümsü ghime, psychological burden hipau no ningu kakhi pesü akeu ningu society cho. Ashi aghi aqo aho alaghi jeli kümza pulano ipuna hipau ye, ni kükümsü lo, ighono pichi puna keu, ighono amokho shimshi shei kümsü keu, alaghi jeli no ni kükümsü kütha kihi püzü, ni püzü mo püzü, aqo aho ghenguno chosü pesü ngo akeu, ghenguno akivi mla masa keu, tha masa keu, akhoto no ilo amqo lo jila ampishi chosü pesü ngo vekime, hi emotional and psychological burden hipau akhoto shipu khachini we. Tishive nani kea, tipau kutoku ghonkeu, tipau tishinkeu, tishinkeu lai. Amokho kene heghine. Akighini shi masa keu amokho. Deacon mgho lo kulo shi masa keu amokho. Deaconess mgho lo chekümtsa masa keu akükümsü pichi puna uve ani. Mai ningu akuko küpüghü shi ange la ye, akuko lo mla kha ange, deacon na sa phe masa, deaconess na akighini shi masa, mai youth qo na ale phe masa, tighi amokho. Asa ipi moveni ajin, moveni yem ni ko mlakhi. Pastor, ni nyelai. Akuko lo, aküpüghü lo kukumsü ve pana pa tipau hapta dolo iu blood pressure ikuve chini. Mule mushkil ipi kete kuchou gelai. Mla mo kene. Mla mo kene. Ilo akuko lo ampishi chosü pesü mla itha akimi ghenguno ghi kümsü suma sakeu. Aqo aho lo ampishi sakpheshi akimi ghengu ghi kümsü suma sakeu. Akükümsü hipaqo mokho pekimshi tipaqo kutomo ningu no. Pishi po ni ne tina ithu kümla. Ni kighithi lo kütsü no pi lipulo pano mlo kükümsü lo ithu kha kümla mokho tipaqo no pano kakhi keu kutomo angine. Kutomo angine. Ampe botho, ampe shakha shive pana pa ya akuko lo kümla miyelai. Kighono timi no ithu mla keu mokho kümza shive chini. Ningu mla kha keu pasü lo ti, hi, ti Reverend na church pu pano ipcheve ange ti, na kukena kukena keu lo staff mqo kutomo ithani pu pano ngi ram lo shimo keu ani. Hi hapta do lakhi kini dolo ni kümza pulo mpiva. Alo mpiva. Staff mqo mla kha keu dolo. Ikemu ningu emotional, psychological burden tipaqo kümza puko puven na shipaqo dolo ikela, kukena kukena shima sa ye achipile ghi mla kukena connect shi khamla kela, khanla ye ti, amlo ghi achip shimo ven na shila, kükümsü ghi kukena tipaqo shiven na shila, ke ti to keu lai. Ikeu aqo aho lo ampemi, ilo ningu zukho shi ghi mla itha ipe keu kümla püsa shi, hipaqo lo emotional burden, hipaqo kümza pungo ven. O mla khamla keu, itha khamla keu, mla oto mla ve keu, itha oto mla ve keu, kümsa keu lo shi mla ve keu, timi jeli khathoni na, athiu na pape chini pa lo kümsü kukena pikela tipaqo pressure pu khamla ve keu, tipaqo na guilty conscience, tipaqo timi lo develop shive keu lai. Tipaqo jeli kümza pu hi amokho. Akimi ani pu dolo, akibo lo atiani lilau, mai kukena kukena tipaqo kümza pu jeli emotional, psychological burden hipaqo ani. Amokho apekimshi. Hipaqo no ningu sasü kha keu ena aküthü tipau ye spiritual burden. Ningu kümtsü pulu kemshi aghi na, pulu mo kemshi aghi na, kutho küzü shi ghi Alhou tikemi mo kemshi aghi na, o Jisü pulu kemi pulu mo kemi timi kümtsü lo Alhou no pulo sü pepa tsa keu ye Alhou ani, pulo küsü ani keu ye te timi kümtsü lo ani na cho. Ike, kha keu küxü küzü lala heki khemshi aghi na, bu khemshi aghi na, küpkamshi aghi na, kimkimshi aghi na, timi kümtsü kha kela, ami kucho shi khamla ve keu, akimthe shi khamla ve keu, pa ye mla ve ani, itha ve ani, pa ye püka ve ani, mki ve ani kemu, wo zühu kumo dolo papna ngine. Zühu kumo dolo. Burden. Spiritual burden. Ami kucho shi khamla ve keu. Alhou kizü lo akimthe khü khamla ve keu. Timi kizü lo kupukulai khamla ve keu. Akchi amli ghasü khamla ve keu. Akükümsü amlo ghasü khamla ve keu. Aküxü lo tsala kipetsü lo Alhou pulo wa akimthe ami kucho khü keu khangena tipaqo shi khamla ve keu. Amokho, aghungu lo mokho, aküpülü pe oto mlave keu, niu kha kulu püghenguno, le nye ki shive nani kepilai, hi Alhou tsa no pikeu timi kümtsü lo lakhi thive nani pani. Thive nani pani. Akhine jume ya thepe pani, akhine shive kelo wo kümsü juan na shi. Mpuna khan na shi. Ni khine tipau hu na ni han na shi. Ni haun chan na shi. Zuha mo na shi. Akümla kükütha chipi kumo mlave keu kulo kila timi ye ithulu amoe. Asa home ithulu amoe. Onpu ye ithulu amoe, okime ye ithulu amoe, otan lo ye oju ithulu amoe kemo, Alhou ye oju ithulu anke. Kiu mla piniva, kiu mla küküva, kiu Alhou pulo kumo shiva kena tipau ye Alhou ye ithulu ankeu. Alhou no gizü tipaqo ye, lo lakhi ye kihi kila nani. Ikihu, wo zükuhu kumo dolo tipaqo ighono amokho shighi ni khine tipau no ni qaqi keu, ni na chipi shimo vekeu tipaqo amokho jeli kutomo. Hihi, amqo küthü lo amokho jeli paqo. Ampemi epe akeqo ye ningu kütami nguno alau, amokho ipaqo pepu akeu ninguno ithulu ani. Ike, ide chile wo ishi akukuho lo theme akam kikili shi ani püzü, pano lhopung, shou ngo va pu lhopung khale tate, panongu zükho la theme süksü shi püzü, ite hi ningu mla wo kibe one shi akemi, kakha püzü china, ti ningu akhe kini shou no akukuho hipau lo, sakiphe shi ampi shi püzü, ti ningu Alhou khemna, gholo, ti tishena, ti hi akukuho sasü, chuni kutu ani. Ike, ni kukuhou burden, ni kukuhou mokho, ni kukuhou pekimshi kiu ani kea? Kiu no ni kükümsü mlo puna ani kea? Ni kukuhou physical burden kiu ani kea? Ni kukuhou emotional, psychological burden kiu ani kea? Ni kukuhou spiritual burden kiu ani kea? Ti chikhe chile, hepe ake pükha no chokemu ninguno lüthü na ishi kiqiluvelo. Hepa lala ashi, ashi khüla, ashi makho, ashi pekimshi, hipaqo ni kukuhomi, ni küpülümi, puna baza la khasüpe ngo akimi ghenguno apekimshi ape, hipaqo ancho. Püzü hi ampemi no shikimthe masani, ampemi no hipaqo. Akikili süghülu masani. Akükümsü lo psychological burden jeli, kiu no ni kukuhomi qapesü ngo ani kea? Hipaqo shipivi tsüni keu, hipaqo khakhi le luveni keu, hipaqo akivi luveni keu, kunuvu qai luveni keu, kuloni kuku luveni keu ye, khuno, shima sanani kea, ni kukuho makho. Spiritual burden. Aghungu küxü lo, aküpülü küxü lo, sücho shilu masa keu kümla püsa jelo, thime hipaqo ye maye, khiu no, ni kukuho pekümthü tsüni kea, ningu hipaqo lo kümsü pukulu masa. Peuno, amqo aphaology kiu kiu lo ilo mla itha gha pinamu. Akithemi, akami küxü püzü mla kipesü one shi akeu lo. Akishe tsüpüzü, shikimthi püzü, tishena akivi süghülu masa keu lo kümsü lo, pepukutsu peni shiani. Hile hi, ninguno Galatian mi akhe 6, aru 10 laghi ishi ithulu ani. Ishi aye ningu ado kivi ithulu akelo no, opportunity shipe ani cho kimiye mtsala. Ado kivi ithulu akelo no ningu, kakha püzü kümtsü kivi pu mlani nolo, eno akhoto no Khristo kibo lo kütsü kime pesü akemlau akivi mlani nolo. Kiu noqo ngo va keno ti ado kivi Alhou no utsükeni tipa doni. Nono mla pivi pepa na, mla psa pepa na mu, ti Alhou no ithulu vacho, ketili na, kiu agho utsükepu keno Jisü ikighi tsalani na. Bema judgment epani. Ketili na, te kuchou lo ye kak thak mo ke kemu tili ye, akivi, agho kiu nono mla pepa na yeno tipau gho tili na, utsüni ke. Ampe küthü mla luna, bidi mla luna, pungu mla kupu luna mu, momu, akighini mqoqo ye khami ampe mkubdi, tolo mla süsü ighi luae, ike, kiu mla lukena. Tiye ado kivi utsükeni, kino no ado kivi tipau dolo kiu mla luakena tipau jume, ampeu ikighi tsalani na utsüni ke. Ike, tishi aye ningu kümtsü akümla kivi, good work for all ishi peni cho. Akümla kivi tipau kümtsü kivi pu ghenguno mlani nolo. Eno akhoto shighi Khristo phempi Khristo kibo lo akukuhou lo kütsü kime pesü ngo akimi ghenguno akivi mlani nolo. Ishi pi hile hi Galatian mi akhe 6 aru 10 lo pi akeu ninguno ithulu ani. Galatian mi akhe 5 aru 13 lo pi akeu ye, ningu ye, ningu pesü kukho pheve keu küxü lo ningu kuluva ke. Kukho pheve keu küxü lo ningu kuluva ke. We are called to freedom. Ishi peni cho. Ikeu, ningu qo hipau ighono mtsümi sheve thaluma sü kipa nye. Amqo aphaology lo ilo ghi püzü, ina kichiu shive kela, ina amqo lo saphetou shive kela, igholo mla kemu tipaqo kütami peitha, kütami nyeda qoda, kütami mlo shipsa ighono kukena, akumo shi akükümsa mlo ghüza kile ghi mla itha keu te, achipi kumo kene, Alhou timiqo. We are all called to freedom. Alhou no Jisü Khristo küpülümi ye kümtsü kuphe luvekeu, akhine kütsügha lono kuqopheva, aküxü hipau lono kuqopheve pu timi kümtsü lono kuqopheve keu, ilai keu küxü xülupeni keu lo kuluvekemi akine. Ike Alhou no kuqopheve keu, ilai ve keu, tipaqo nna nsa kipelo nna timi pe itha ghi, nna timi pe itha psa ghi, nna tipaqo use sha ghi, nna tipaqo keu keu na tipaqo sha ghi ti Alhou pulo kumo kine, Alhou timiqo. Tighenguno, amqo apology lo, ningu kunu vü qai süpüzü, akishe tsükile, ikhilu kile, kekile, lakhi na lakhi kekile püzü chena, akivi tipau pe phelu masa keu, akivi mlani keu tipaqo, lo kümsü pushulu masa keu. Tipau ighono akhoto shighi ithulu ani, phisüsü iqi keghulo kela, Alhou no kuqopheve keu tipau huno nongu no, ado kivi pesü lupu, tipau pesü ashigho lau no aye pe kevilo, self indulgence ishi vacho, o momu in the flesh. Ashi gholau no, momu alikhi ampi no pulua keu, alikhi ampi no kümsa keu gholau no, o gholau no, ayepe kevilo, saphe kevilo, mlaitha kevilo, ikemu, ningu no shilu masa keu, ado kivi tipau ikhilu püzü. But through love, through love, kikimiye vecheo no, kikimiye vecheo no, pisi qikela, lakhi no lakhi qekile lo, shipecho. Akukuhou lo kümla ye ningu ye, qekile keu kümla kine. Ino oqe, nono iqe, nono pa huthu, pano ihuthu, ino pa huthu, huthu kile püzü no la, akishe tsü kile püzü no la, gihu kile püzü no la, kumo pe, aqe omlo shipsa, imlo shipsa, tsüpa la kida ki zümo shipsa kha, ulo timi laitha yu tikumo kene. Akuhemqo tikumo ke, alo kivi shipu ningu kümtsü kuqopheve kemi timi ke ono. O ningu kümtsü alo kivi shipu za akükümsü küpülü no tipau tsükile püzü, lakhi no lakhi huthu kile, lakhi no lakhi qekile püzü chena. Alhou juküvü shinikeu kümla püsa jena tihi, ningu akukuhou lo kümla shiani. Thessalonian mi atughu akihe 5 ajo 12 lo ithulu akeu ye. Athiküzümi, achilimqo ino nongu khünju anike. Ino nongu khünju anike tighenguno, nongu no mlakha itha kha keu lo, lakhi no lakhi gihu kile lo. Respect those who labor among you. Nongu ampi shi akeu, nongu sakphem shi akeu, nongu züqho shi ampi shi akeu, tipaqo gihu kile lo shipe anicho. Nongu züqho shi lo amokho apekimshi tipaqo pukheza akeu qo tipaqo gihu lo, ikhilu lo. Ningu gholo, akukuhou lo timi khetanya küthüpde ana kemo, pano akhe kini küthü no ningu kümtsü züqho shi lo kanike, panongu gihu tsü lo, panongu ikhilu tsü lo, panongu sümsa tsü lo, panongu khakta ikhilu tsü lo, panongu kimiji tipaqo ikhilu tsü lo, püzü mlakha tsü lo, mlaku tipau tsü lo. Püghü pesü ighi pa ye, hi achi pisha mo ke, hi pagho launo shike pisha kela ye, tishive ke pisha kela ye la. Tiye Khristo mimqo kümla kükha ghola kumo kini. Ashigho laumu tipaqo ishike kumo kemo. Akukuhou lo akhoto no hi Thessalonian mi atughu akihe 5 ajo 13 lo ithulu akeu ye. Hili hi akiyeu no khünju anike cho. Tighenguno athiküzümi eno achilimiqo ino nongu khünju anike. Nongu gholo khiu no qo ilo ampi shi püzü mlaitha anike no tipaqo gihu tsü lo, ikhilu tsü lo. Ishipi Alhou tsala pe akeu ningu no hili hi ithulu ani. Eno, akhoto shighi nongu saphe chekeqo, kütsü shika chekeqo, those who admonish you in the Lord. Ampeu launo, aküpülü lono, nongu saphu chekeqo, nongu tuchomjo tsü chekeqo, nongu saphe chekeqo, kütsü shika tsü chekeqo, tipaqo, aki vishi, aki kipu tipaqo pesü, panongu tsü lo. Keu ghengu, panongu no mla keu kümla püsaje tipau ghenguno panongu gihu lo. Alhou she. Kümtsü ahu külü shighi emene pingine, Alhou she. Atughu Timothy akhe 3, akhe 5, ajo 17 lo ishi pe pani we. Nongu gholo mchomi, alayemi, ampemi, kunoqo shipüzü lo mlaitha anike no tipaqo ye, kishe kishe aki gihu ithulu küzüke shipani. Double honor, sintsa la ye atsa kütau ye pepani, atha qo kishe kishe ithulu masa ke shipi pani kemu, hi kimiye mtsa la ye worthy of double honor. Akaka kivi lo, ashi lo, council lo, akukuhou lo, ampi shipu, alayemi shipu, sakphemi shipu, ampemi shipüzü, kikhi kighi lono, ami kuchou lono, Alhou kilo jupuku püzü, mlaitha ghi ye tipaqo ye, aki gihu, kishe kishe ithulu küzükene, khokhu gihu keu ye panongu tsü küzükene. Ike ningu, tipaqo shilumasa keu, ighono akhotoe. Eno phisisi ikhikela, especially to those who labor in preaching and teaching. Taka akhoto uno khunoqo, akimthe tsa pesü kütsü shika cheni no tipaqo ye. Gihu küzüke, khilu küzüke, shipikeu hili. Te tina pe amone, kuala te pa sünyi khe pa na pastor shangi, pa gihu pe nyeu shi pa nge pi piluna sa yu. Hili hi, atu Timothy akhe 3 aro, atu Timothy akhe 5 aro 17 la akeu tsa kine. Amen. Alhou she. Cho, Alhou tsa kine. Ke hipaqo ningu no timi küxü aqo aho küxü la, nina kümsü lo akeu, nina puju shi lo akeu, niqo niho hipaqo lau no ke keu kumo pu Alhou tsa la kiu ange no tipaqo lo jupkupzü xü lo aye. Tina küxü akiviu kine, tina laghi akiviu kine. Ikeu hipaqo pesü ishi pilo ani. Hebrew akhe 10 aro 24 la ishi pepa keu ithulu ani. Ningu lakhi no lakhi xü kutho kile stir epani kimiyemtsa lo, atsa lakhi no provoke ishi pe thape pani. Ike lakhi no lakhi ha kutho kile xü kutho kile püzü ningu akivi mlani keu lo, eno akivi kümla shinikeu tipau lono ningu lakhi no lakhi ha kutho kile nino lo ishi pani. Mtomu shuveni keu kumo, chekhaveni keu kumo, hekhaveni keu kumo, kemu ilo ampi shipüzü aqo aho lo kütsü kemi pesü ngua kemi ye, Alhou kuthu lo ningu kimiji ye. Shikheni keu, shikumtoni keu, sükuchopuni keu, kikimiye pepheni keu, khevui laikile keu pepheni keu, kekileni keu, eno kuloni kughuvo keu tipau pephe püzü, lakhi no lakhi no kükümsü mlolo, akivi, akikihu, kikimiye tipau pepheni keu tiu, xükutho, xükutho le pange stir epana panyu no, sinzi shicho keu gholo keu le tle amul sü chini sü chapata sü pu, akivi shikhu pu xüküno tsüve pu cheno kumkho no, ighono shovile ghi, ngoni jumgha shove ake toilai. Hili hi, kimiyemtsa, lo ti stir, ishi pange cho, stir. Ningu lakhi no lakhi lolo, akivi mlani keu eno alo keu tipau pepheni keu lono, ningu xükutho kile nino lo, ishi pange. Inke thono Alhou küsa shive keu tipau lo, kumo pu akivi mlani keu tipau lo xükutho kile nino lo. Corinthian mi, atughu akhe 12 aro, akhe 13 aro, lakhi lono küthü lo jukeu lo kila, ina timi li lono, momu ina kungumi mli lono papu piuve aghi namu, ilolo kikimiye kha ye nie tie. Aibo kümsa lakhi hepku akeu pa phike, shipe. Ina iküpülü na pakta keu küpülü jeli akuchopu pighiluve aghi pu, ina prophecy vision akuchopu vetha lo aghi na iküpülü na nauto papu tukulove keu shaghi namu, ilolo kikimiye tipau, akichi lono atsa no timi kimiye keu tipau tsa pe amo kene. Ikemu kikimiye kuchou Kristo kikimiye tipau ilolo kaha pana paye, nie, I am nothing, epange cho. Nie kum kumoi, ishi pange. Kum kumo pange. Ajo küthü lo iqhe pana pai, ina iphimpi po ghi ikhi pesü, aqo aho kümla ghenguno, aküpülü ghenguno, akukuho kümla ghenguno, ido iju putho pucho akucho pu tsüpüzü, ikükümsa kivi vesü kukena papu mla pu, iphimpi gha shakhala ikhi pesü la, akukuho lono piti mla ve pene la, tsüve aghi namu, iuka kini gha akucho pu pesü tsüve aghi namu, ina ilolo kikimiye kha ye, I gain nothing. Nye kuma la shamo ba ne. Cho. Hipaqo ighono basic biblical principle ne Alhou kha keu lo, Alhou kümla mla keu lo. Khan keu hula. Hula no hila no ighive pu, kutum la küsükhim la pu khan le iko no pi, ka amlo kighi de, akhu kighi de, ashigho la no ilo nyung tipaqo ghi shive acheni mthana we. Ikimu. Ashi kümla shaghi na, aqo aho, akukuho kümla shaghi na mu. Ilo ampi shipüzü, ampi mishe no mla itha keu lo küsükhi kulu kutu kulu shipüzü, ningu ye aküpülü lono, timi hipaqo ithipüzü, mla lumasa keu, ighono, akhoto shighi, ithulu ani, ashe khalau shighi wacha. Ali, Romi ye sakhe 16 aro 17 la, ishi Paul no pikeu ithulu ani. Athiküzümi achilimiqo, ino nongu khünju anike. Ino nongu khünju anike, eno ino nongu lau pi anike. Khiu noqo, aqo aho lo süpo sükhüve nikeu. Aqo aho lo kije thave nikeu. Aqo aho lo achipi kumo tipaqo lo pheche nike no tipaqo ye keep an eye on them. Tipaqo ye juktok gholene. Ipüzü iqa shekhala avoid them. Tipaqo lau no puto süvelo shikancho. Yono Alhou timiqo, ye kümtsü küpülü mena, kümtsü shikhen keu lo mighanna kemo, ashila shagna, aghungu lo shagna, aqo aho lo kiu kiu kümla kükha lo shagna mo, lüthülü ghishi, lomo lo ghoshi, kiu kena, atsa le tipaqo, süphon keu, sükhün keu, khishi keu, jeku keu, tipaqo, pekshe chegha ye timi tipaqo anheti tsaküjuk tolene, eno tipaqo lau no puto süveleni. Aqo aho ye, tisheno tipaqo lau no puto sümaye akivi, shipheluni keu ighono kushoksü ke. Hihi, Rome ye sakhe 16 ajo 17 lono, pianke we. Thiküzümi achilimqo. Hepo heqhüvenikeu, mtom shuvetsünikeu, süpo süqhüvenikeu tsa le kipimi, tipaqo ye jukto kugholo, eno tipaqo lau no puto süvelo shipi, tipaqo ningu kuchou süla pepa keu ithulu ani. Leshe, akhe, ajo, kinle ishi pepe pani. Serve the Lord with gladness. Ashikimla, aghungu kimla, kuchou lo yelai. Ninguqo hipaqo vethakütü tashima sa kipa ingine. Ashiküxü hipau lono achipshimo pu aghungu kimla la achipshani keu tipau ala tsa kine. Kighungu ashingu aghungu kima ichi kümtsa ke. Aye kipe te pama kütü tacho. Ningu hipau no mtsümshe masa ke. Aye kipe kono administration na pingena ashi ye kipe küta, aghungu ye kipe küta. Kunomu kuno vula tishlo ishlo pimla kem. Aküxü ye kha kela tsala kipe tsüla mla itha kha keu ye. Ashi lono mla süsü ilono ngipo aghungu ye monima ye ithumla ke. Kaha ke. Ipa ashiküxü lono ina akivishi, ina ashikimla lono ami kuchoshi, ina ashikimla lono Alhou vula khua kighini shipu aküpülü lono tipaqo mla na ithana, iti ashiküxü hipau lono achipishi süpu, ishi phimpi hipau no ina achipi ami kucho Alhou sükümsa küxü xüpu, ina ami kucho aküpülü kümla mla phepu, ighungu küxü tipau lono ina thuankecho. Kethono aghungu küxü separate ani pu, ni nivukhu hi ithulu akeu no ashi phimpi pu, hi no ashikimla mla ani pu, ni nivukhu aghungu küxü lakhi ani pu pano aghungu ghenguno aküpülü ghenguno khakulu ghenguno mla peni pi tipau kumo kine. Kemu iphimpi hipau no ashikimla la achipishi pu, ashiküxü la achipishi keu no aghungu küxü lo ni achipishi sü uno inke. Igeti lakhi kecho. Ashiküxü no achipishi püzü, aghungu küxü tipau lo Alhou kizü lo achipi kanani. Ashi no akivi mla pu aghungu khakulu pu shinani. Ashi lono ina Jisü pulu püzü, tisheno ni ighungu khakulu pu shinani. Ashi lono ina akuko kümla lo kutupo kulo je akivi mla pu tisheno ni akütsü khokhenani. Tilauno shisho. Ikeu, hipaqo ningu thikütü tashilu masa keu, aine ikeu. Ilehi. Monima ye ide chilo pu ishi pu jopa Alhou ye, na ashikimla la ke puka va ke mqe tite khivetsüni. O na akuko kümla la ke la, puka, la puka pepa nge mqe te akuko kümla la ke una khivetsüni mom chipin, o shokha thabeni pimono shi. Kima Alhou no ni shokha thabeni kiu ashilem la na, aghungu lem la na, mqa thokha thabeni chen shu ke kuchou lo ye ashikimla tsakha, aghungu lo kümla tsakha ke pu, ami kucho, aki ki lono, thokha kümsüm la lumasa, kiu tipau ningu no kuchou yesüla ithulu ani. Ike tono. Ilehi kuchou yesüla leshe akhe ajo kinla. Ningu alo kivishi Ampeu qeni nolo. Kiu kiu kümla lo chosü pesü ngo aghi pünamu ningu ete. Alhou qe kiu kümla ke. Tono. Alo kivishi Alhou qe püzü kükümgha tipaqo niu shine. Niu shine. Ishile niu Reverend na atsa hipau pesü ningu vula pivai. Ikemu ita uthlakhi na pide püzü shena hina, ashe kuho shinsha. Ike, Corinthian mi atughu akhe 3, ajo 13 la, Jisü si khige ghulukila. Timi lakhi aki kishiu, akümla kishiu no kiu pesü mla pepa ngena tipaqo kümtsü, shuna piti ghuju püzü thakütsü ghi phake toi. Ningu kümla kükha tak chopu, amlo no ghupu. Nono akümla shaghi lo, nono akakin tsaghi lo, nono adaju tsaghi lo, nono akükümsü tsaghi lo, nono kiu lono ilo kutupo kulo jibzü akuko lo mama akwa holo mlai thaghi lo kemu, ningu kümtsü kümla tukiqe pesü, tukümtsa pesü, tukütsü pesü khebzü, Ampeu Alhou no ashekha tsalani. Kikhi kighi lono kemu keno. Ami kuchou lono kemu keno. Alhou sükümsa pighighi aküpülü lono mla pepa ngemu keno. Maye kiu keno lüthü shepeghi ila ghenguno kumo kemo keno. Alhou pulo mtsümishe akhezala khaghi pilushilu sapheghi pepa ngemo keno. Amna ghunge, pipitinge. Malakhi yesüle pa yu ye piti pahava ele. We suffer loss. Timi kizü lo ye aloke, akivi ke viva ke, ampeto va ke, ashoto lu ke, kukeno tipaqo, peghi lu vikeno kemu Alhou timiqo. Ningu no ilo ye akukuho kümla kükha la mlai tha keu he ningu ye ajo aje ghenguno kumo kene. Ampe hi je mla lo pikeu ghenguno kumo kene. Hile no ilo, ina ishi ishi tipau lo mla lu ke chosü lu ke pi tipau na khoto kumo kene kemu. Ningu kümla kükha ningu no chosü pesa keu thokha kümtsü ami lono ghoju püzü Alhou no tipau kikhi lono ningu lüthü aghotsü nenge. Tono. Mlao ngo vekemi, Alhou she, o shikimthe, Ampeu Alhou pelo, o kümgha tsüpeni. O kümla piti ghuju lu ke ghulo kela, athichoi ipeghi lu püzü, agho ithulu keu shulu peniwa. Athemi kiu noqo success shipüzü, mla kipe one shani shikena. Ampeu Alhou no ningu kümla piti ghuju keghulo kila, athicho piti phelupüzü, tishena, shuna toi, thakütsüghü vekeu, tipau Alhou kizüle ithulupüzü Alhou no. Ye, noye mgha keu qheu, noye ami kucho qheu kepena, ningu agho kivi tsülukeu shilupeni ke, atsa hipau pesü, kümtsü shikümtolo ani, Alhou she. Ningu ghutulakhi, aqo shighi, aho keu kuho ighilu yeno shikimthi keu pesü Alhou tsü. Isina, noye lo akukuho lo ye mla saghi moluve kemo, amqao lo jukeu keu lo mla ghi pnamo. Alhou tsa hi chulukeu kiqhila na ami kucho, aki khi tipau aghi. Akümla kükta hi khepne kine no mkuktsün pe hipau lo, mla süsü olo no, ningu kümtsü kümgha keu shinge. Ningu aqo shi akighini shipüzü, tishena ikhasi pe kepu shine. Alhou she, Alhou she. Akimthe ajiküvü, ajikipe akushu. Oshikimthe ani. O kikimiye küpükini pesü Ampeu nono, nitsena, nipulo. Adaghuluki kivi niu shilupe ke. Asüchüdu hipau ye ni ono nipulo no wa kuko ilhi, o khaghi ke kumoe. Ikemo. Ampeu nono. Ni kümgha tsüna. Ojiküvü püghenguno. Ojekipi püghenguno. Ni pelono, hili hi o qemishaghi lupeke. Ado kiveno woi. Akivi mlain kiu lo ni lo kümsü shilupelo. Oshikimthe. Ni kukomi, timi khethone, khethone akiu lo, Ampeu Jisü, oshikimthe ani. O kikimiye küpükini pesü, timi akhekini küthü, kümgha tsüpüzü. Ojuküvü kümla pusaje ghenguno isina, akithemi, aqami, khiu noqo akikili shiluve kena. Ampeu no kümtsü kümgha tsüpeni ke, oshikimthe ani. Otsa pekeu pesü ningu küsaje kileve kena. Aküpülü kiqhila na, o keti ningu no ini lupe paghaye. Tipau lo ningu kümgha tsüpüzü. Pütü tano ilo kiu lo chosü pesü ngo angena tipau lo. Ningu ye akivi mlain kiu lo ni lo kümsü shilupelo. Ningu ye Alhou pulo mlain kiu lo ni lo kümsü shilupelo. Ningu pula küpülü vecheono. Khristomi küpülümi khetoni, khetoni akuko hipau lo akimi sasü. Ampemi kivishi, sakphemi kivishi, piche bekulu, pükhu bekulu, eno kikhi kighi qheu shighi, mlai thau lupeni ke, Ampeu no ningu kümgha tsüpeni ke, ola ola kuju shane. Otsa pekeu pesü, ningu kütüghü kileva, ningu shepe shipe püzü chiluve keno tipaqo hu, nlolo anile shighi khitsülo, khelemo tügha Saitan pulo tipaqo nlolo no ikhi pesü ve pe kivi kemo, khatne kine no mkukthüm pe kupu julo, o kikimiye küpükini ningu gholo atsüghi, ningu sasü mla hu tsüpeni, eno tingu no lau no küpülümi kümtsü kümgha tsüpeni ke oshikimthe ani. Tügha khani akiniu khatne kine no mkukthü hipau lo, küpülümi aho peu khile khile cheghi pünamu, kümtsü pula lo kivishi cheghi püzü ishi, oho, ojuküvü shilughi, hüpülü kileghi kutupo kulo jena, ahoho küpüghü kiu shilukena, kümtsü ashe kuho kivi shiluke, oshikimthe na. Ampeu no, ni kukomi küpülümi kümtsü küxü ngu kümgha tsüsü shotsüna, alo kivishi, kümgha kiu mpeshi tsüpeni ke, shikimthe kiu pesü otsüghi, Jisü ni khakulu jelo no khunjuini khuani. Amen. Akholo kümlami khikumto. Talo ni shakeu lo, pütü tana yeghi kulu aghi keu ye.